Los puas qab yom, cov me me no. Cov laus tawv tawv. Ua ci kiag xwb, rau ntsev peb nuav xwb ci. Ces tag kis mam ci tuaj peb noj tom laj tom tsev xwb os kuv xav na. Peb muaj hmo no tsov tshaib tsov tsau os. Tag kis mam ci xwb kuv xav na. Los Nkauj Hmoob, tag kis mam ci peb noj xwb os, tshuav ob hnub nyob diam li nej tsis tau mov, nej tseem yuav ntxiv kuv noj tas ntau dhau os. Tsis hais koj ci tag kis os. Kuv ces tag kis na. Tiag tiag hos. Nqaij ntses ntau no thiab twb noj tej no thiab ces txaus dhau kuv xav na. Tsov tshaib tsov tsau a tsuas. Ib tsam ib tag mas kuv tshaib plab lawm. Xyov nej npaj ntau no los kuv noj heev mus no kuv tsis puv li thiab yuav cas. Qhov muag tseem thauj tshaj tim tsev thiab. Noj tau tus. Yog, muaj ib lub muab kiab ntxub paj ntxais. Cov no kuv noj zaub xwb, noj tau siab, noj tau siab, noj zaub xwb. Noj zaub. Thaij mas, thaij. Cov no cov qab qab na, mej tsis lug ces mej tsis tau noj na, cov no yog, tsis yog phooj ywg zoo ces, yog daiv, daiv, cov no yog daiv na. Qab tso heev, mej tsis lug ces mej tsis tau noj na. Noj tag ntau lawm, peb tseem daiv. Ces noj cov ntses ci no, cov ntses ci qab qab tab tom ci xum xum lawm. Tseem noj nqaij noog, noj miv noog tuaj tes tuaj taw thiab. Npaum koj xwb. Noj txhua dhau, kuv los txog kuv twb noj txaus txaus li os, noj txhua yam txaus tas li os. Tshuav ntsis qos ntoo xwb. Tshuav ntsis qos ntoo tsis pom ntsis qos ntoo qhov twg li. Kav liam, lam dag xwb, zaub hlab tseem qab tshaj.